Jüri Raudsik, mul on nii hea meel näha sind siin Porsche ringil. Täna on 20. mai 2023 ja meil on 90. Eesti motoringraja juubelihooaeg. Et sa oled täna siin päris pikalt juba rahe ääres olnud, et mis mulje sulle jääb sõitjatest, sõitudest? Kõigepealt tänud kutsumast ja ütleme, need masinad on ikka väga-väga vahvalt kiiremaks läinud võrreldes meie omaaegsetega ja sellest tulevad ka, ütleme, need sekundid maha, nii et väga tore on, ütleme, siin vahepeal oli ju see koroonaaeg, siis ma ei käinudki siin, aga nüüd on jälle tore näha kiireid noori ja ka vanad härrad mehed on siin, kõndisin mööda platsi ja nägin, et ainult suur rõõm. Kui sellest rajast rääkida, kas sa oled siin kunagi ise sõitnud ka? Sellel rajal ei ole, et olen ainult autoga mõne ringi sõitnud, aga mootorrattaga ei ole ja minu eas ma ei tunnegi, et ma millestki ilma olen jäänud, et omal ajal sai sõidetud küll neid kilomeetreid, nii et ma olen sellegagi rahul. Aga autoga oled ringi teinud, et mingi mulje sul rajast on ja ta on meil praegu ainuke ringrada siin Eestis, et kuidas sa nagu iseloomustaks seda? See on ikka väga tehniline, ütleme, rada, et siin selliseid pikki sirgeid, kus sa saad puhata ja mõtteid koguda, et siin sellist ei ole, et sa pead kogu aeg, ütleme, täis tähelepanu ja pühendumus olema, siis tuleb hea sõita, aga kindlasti, ütleme, nõuab väga-väga suurt, ütleme, sellist üldfüüsilist ettevalmistust aga kui need kõik on olemas, siis oledki kiire. Kas sinul on vahet, kumbal pool rohkem kurve on, paremal, vasakul? Ei ole, kui praegu tore küsimus selline, aga kunagi ei ole selle peale mõelda, järelikult ei ole probleem olnud, et kui see oleks nii, siis ma oleks mäletanud seda. Aga kui sinu karjäärile tagasi vaadata ja neid radu, mida sa sõitnud oled, et millised nagu sulle kõige rohkem meeldinud on? Meie Pirita täiesti, ütleme, ja muidugi ka, ütleme, Poolas Poznani rada oli hästi vahva selline, aga ja ega, ütleme, mäletad ju neid, kus on head võidusõidud välja tulnud, ütleme, ja Kaunases Katšergina radagi, ütleme, mis oli siuke, seal oli pool motokrossigi vahepeal ja kus sa pidid väga palju energiat kulutama, et selle kiiresti läbi saada, aga ikkagi need, ütleme, ka Piritan tema ise. Aga see Poola rada, mille poolest see? See oli üks esimesi selliseid, kui me Sotsmaade karikat käisime sõitmas, siis mis oli tehtud võidusõidurajaks. Seal lennuvälja ääres ja seal olid siis sellised, ütleme, mahasõidud, kus, ütleme, võisid riskida, et ei olnud puud ees ja võib-olla sellest ja ta oli võidusõidurajaks tehtud, esimene selline. Kindlasti oled kuulnud, et see Katšergine on nüüd plaanis korda teha, et seal tõotab tulla nagu konkurent sellele meie Porsche ringile. Las nad ennem teevad seda, et jutumehi on ennemgi olnud, aga see on kindlasti väga kulukas aga see oleks ainult rõõm, kui neid radasid oleks rohkem. Kas on ka mõni selline rada, mis sulle kohe üldse ei sobinud? See oleks jälle meeles olnud, ju vist ei ole. Oled nii leplik see võidusõitja. Kui tänaseid tsikleid vaadata, siis millega sa tahaksid sõita, kui saaks veel? Ma arvan millegi pärast ikkagi, et hääle järgi peaks see, ütleme, kindlasti see peaks Superbike olema ja ütleme, hääle järgi oleks see rida 4, mis, ütleme, hästi kiiresti, ütleme, mis ilusat häält teeb, hästi võimast, aga ma ise arvan, et kui oleks praegu valida, siis ma kindlasti prooviks Ducatiga sõita, kuna ma ei ole, ütleme, selle V2-ga kunagi ennem sõitnud, ütleme, raja peal, et tänava peal küll, aga raja peal ei, nii et kui oleks valida, ma arvan, et siis prooviks midagi uut ja see oleks Ducati. Äge, võib-olla saame organiseerida sulle selle kogemuse. Aitäh.
selline küsimus, kui ajaloos tagasi vaadata, sa oled pärit Valgast ja krossiraja lähedalt, et sa oleksid vabalt võinud hakata ka krossisõitjaks, sa sõitsidki ka krossi, et miks sa ikkagi langetasid valiku ringraja kasuks? See on lihtsalt, et tõesti seal Valgas krossiraja ääres, aga siis, kui ma isegi väike poiss olin, siis oli võimalik osta Saksa ajakirja Motosport, kus olid hästi palju ringraja pilte oli sees ja millegi pärast et see ringrada kuidagi, need pildid meeldisid ja kui ma esimest korda ringraja tsiklit nägin tööjõureservide spordiklubis, siis veeretasin seda ratast ja see lihtsalt ise jäigi ringi käima, et kuidagi see sai nii sümpaatseks ja nii ta läks. Aga kui võrrelda praegust ja sinu aega, et mingid asjad on praegu lihtsamad, mingid asjad olid toona, et mis sa tooksid välja, mida oleks hea sellest ajast siia tuua, aga mis praegu sõitjatel on parem? Tänastel sõitjatel on, et kui seal motorattal midagi juhtub, siis sa ju kirjutad meili ja maksad raha ja sul see tuleb, aga sellel ajal lihtsalt olid ju, seal Vihuri töökojaski ju me ju tegime mitte millestki midagi, et oli mingi metallitükk ja kui sa selle eebli puruks tegid, siis meistrimehed freesisid ja siis käisid selle välja, et tänapäeval tegelikult nende tänapäeva võidusõitjatele olekski selline soovitus, et nad ikkagi ise ka püüaks neid samu kas või neid uusi detaile ise vahetada, et selle võrra ta tunneb seda oma tehnikat ja kui see minu ainuke isiklik arvamus, et millest ka meie ralli maailmamees Ott Tänaku eelis on, et ta on ikkagi ju ise olnud samamoodi autoremondi juures ligidal seal ja see autotunnetus ja see, kus kohalt midagi, see sama ta kuuleb ju kohe, et kus midagi koliseb või logiseb või valesti on, et see ongi tema üks eeliseid ja sama võiks ka ju tänapäeva mootorrattapoisid ollagi, et kas on juba üks suur asi, et nad mitte siis kõike mehaanikud ei tee, aga võiks ise kas või oma mootorratta peale võidusõitu puhtaks pesta ja Ühesõnaga, nad teaksid, mis seal karu kõhus on ja kuidas see töötab. Keda sa tooksid omaaegsetest võidusõitjatest välja, kes nagu sind on kõige rohkem mõjutanud ja kes võiks ka meil praegu meeles olla, keda me ei tohiks unustada? Minu vaimne isa ikkagi on olnud Lembit Teesalu, kes on õpetanud mind, sealsamas neid mootorrattaid ehitama ja siis ka siis õieti niinimetatud kurvi läbima ja pingutama ja ka sellel ajal see meie elu oli ka ju, sa pidid igal pool hästi hakkama saama, aga oma elus, et kus oli tema käest väga-väga palju õppida ja mul üldse elus on tegelikult väga palju häid eeskujusi ja õpetaja teine selline on härrasmees nagu Toivo Asmer, kellelt samamoodi olen elus hakkama saamist väga palju õppinud ja abiks olnud. Aga mehaanikute maailmast näiteks või nende rataste ehitajate maailmast? Minu ihumehaanik oli Eduard Krebets, kes oskas lihtsalt kõike teha, tema võiski õmblusmasinast kuni lennukini välja ja oma kuldsete kätega ja ju meil see koostöö ka ikka sobis hästi, et mina tegin ühtesid asju, tema tegi teisi, et ega sellist, et üks mees oskab kõike teha ja ideaalselt, et neid kindlasti on, aga võib-olla väga vähe, aga meil see koostöö sujus väga-väga hästi ja sellest ka need mõned tulemused, mis ma saavutanud olen. Teie ajal vist klubi tegevus oli nagu märksa tugevam kui praegu. Mulle millegipärast tundub nii, et meil praegu on palju selliseid sõitjaid, kes nagu, kui nad alustavad, siis nad alustavad üksi, et võib-olla hiljem siis jõuavad kuskile klubisse.
meil oligi, oligi tõesti klubi, kui ma väike poiss olin, siis oli tööjõureservide spordiklubi, mis oli Tallinnas Tulbi tänaval ja seal siis, käis seal samas, see mootorrataste ehitus ja muidu, üldfüüsilised treeningud, aga oli ka selline klubiline, elu, kus käis väga aktiivne suhtluselu ja ka sellel ajal lihtsalt ei olnud ka viina võtmine ju patt ja meie väiksed poisid kõrvalt kikis kuulasime siis, mida vanad härrad seal rääkisid, see oli väga-väga põnev ja ka õpetlik. No ma kujutan ette, et te põhimõtteliselt elasitegi seal. Jah, täpselt nii. Ma tean, et sa oled tegelikult mõelnud ja nagu pead valutanud selle üle ka, et kuidas neid võistlusi paremini korraldada ja kuidas ringrada nagu populariseerida praegu, et mis need sinu mõtted või näpunäited oleksid praegustele tegijatele? Ma arvan, esmatähtis on see, et me peaks, võidusõitjate silmis tähtsustama Eesti meistritiitlit. Et kui ikkagi, tänased sportlased, need, kes on ja kui nad ka kunagi vanemaks saavad ja oma lastele ja lastele räägivad, et näed, ma olen Eesti meister selles klassis või selles klassis, et see oleks, väga-väga suur asi, et kui ma olen, Kalevi suursõiduvõitja näiteks, vahva on, eks ole, aga kui ma ikkagi olen Eesti meister, aga see peaks midagi muud olema ja seda peaks nagu väga-väga tähtsustama. No meil siin näiteks Superbike'is on homme rajal 4 Eesti meistrit, kes lähevad võitu püüdma. See on ju väga vahva, seda peakski, rohkem lihtsalt teavitama ja ka, võistlejatele endale ikkagi, et kui sa oled Eesti meister, siis sa oledki meister. Kes sulle tänastest sõitjatest silma on jäänud ja millega? Ma olen ikkagi, Hannes Soomeri tegemisi, toimetamisi jälginud ja muidugi väsimatu Hanno Velt, et on lihtsalt, et ta niimoodi, et ta viitsib ja eks ta kindlasti ka võib-olla väga palju noori, keda ta innustab, et nemad et näed, küll tahaks Veldist jagu saada, aga veel ei saanud, et äkki järgmine sõit saab ja see on Anno poolt väga tubli, et ta käib veel siin startides. Ja no ta praegu ütleb, et ta käib nautimas oma ratast, mis talle väga meeldib ja natuke segadust ka tekitamas siis nende nooremate. See tal õnnestub. Segaduse tekitamine tal õnnestub. Aga suur aitäh sulle selle väikese vestluse eest ja aitäh sulle kõigi nende ägedate elamuste eest, mida sa meile oled aegade jooksul pakkunud. Aitäh! Aitäh!